Kodohot di juju di pasau pematuan yang borongan rolo habis yang hula-hula muna kemudian deh anak siang amang boron akamang boru huwa kami do sibit maton dinami ima boras sibit miton di dohot eme nomor ludu angiat marlundu ang gabi ang parhorasan ditupat tuhat tadi hamuna di pinopar ni amang boron alayak amang boruko Walang sumulipin na tarbuhi tarpatu pahami siang hami hula-hula muna maragas tumorang manang maputa si pituaman adong di son buru bere doat ibebere nami asih maruhani amat tari batang asa hatani uput taro naman dang godang dipuli-puli ni halas si mamora dang godang diuli upan kalak mamora hupatu pahami dolas ni roha di sini adong doha tani uput taro naman dok asatitin na tinopa golang-golang atong pangarahuna ala di malutuk sumulipin kamang buru si bermaton di nabuhi tarpatu pahami tu amuna saluhut na pinopar ni amang boruan asih maruhani amat tari batang maminta mamasuk saya ditambah mari kita saluhut masuk dulu aja naman hupatu pahami dolas ni roha nami makitika upas-upas nami tuhamuna na tinaling ni amang boruan tulul lempar do teh amang ulah tulul lempar alai manang buhape rihit do rihit di hari hiton na tarsimo di siruhut na hupatu pahami kebitulas siya kulihula na poso alai sumpuk kami majuha amang boru narohaku mengong malo hamuna mamiak kot tarsimo tusi al musik na malo na dunga dibinta mat tari bataho siya nasada ni halak bata patu pahot tangyang nabi tu amat tari bata nunggaw malo ho mamintik pasahatok pasu-pasu mahami turaja ni amang boru nabi baik damang ma dauli na ring ganing alera je nami molotuk robe yang masuk batu hamudak na batu sinadon molotuk tang sapu jari pe pasapu sada udut si majudung haroro nami bane maron ido na tolak nami kalmi ma labdiak mitulak ber ma hamugosonya kapo pumon dok helamon agia pirita nulo tadi bahasa sedario napo nani lo jumpa nani jalan nami boy lu mechani di kulot taulo nani ro kita nama lo pasator nami palas soro hamuna alani yang makpati nami neng Roma kami manok bahula-hula nami raja situ orang rak doa kabariban nami so pilih masanya apa ngamal ngelu jadi kami moral na diyoy asa bago na mahal to na dia kata ditongan di robian horas mahami rasa di hula-hula mo naman jaro tugad na may saluhog na diha mo naman kami buhan nami maulon nami asa tinaw mamual tiyo pinahit to pamuhatan bayad damang masitiyo tiyo padu mato hasahatan na sa horas
Ima alamar modeng ni tulang namion, abang baru namion, naburjon. Ima alalak sa matua, sa totongan muna, bahasa totongan namin. Rodo kang muna, dojo muna Tuhan muna muna bagai sektor. Ibang kami nuna kani boras pir mahoki bagbal pasalongan. Pir matap di muna abang baru namin dojo muna matutu raja nami. Asa dapat matutu atau sepatu ni hamba. Asa ibis tabatu main dapat di gua manis borok. Amat tadi batar si tua salu nama mu di paroro. Abang baru tak kaido di raja tulu. Iya. Narohan nami sada batu hela nami. Iya. Sada batu papu nami sada naik. Aku bangun buru lemang telepon. Lewat penurus mahawi. Pakai dengan nami marpor 1000. Bama jom busi nomor tesi. Adong bahatan neto itu nama dokon asa imis tabatu main dapat linggo manusia borok amat tadi matahari sini tua salu nama mampu di paroro sa sulu sa batu bersian di pasar tawe ulo sinak yang dok porfir sesak mau panggabian jalan atau parkoras dapat jalan kita betul menjadi sikat nama dia dalam kami nami neng rohin mana bodo hula nami hula nana poso asa sa pangiduan jumpang nangin hula dapat nangi jalahan tang lumoni terpana hurang sikot dope yang kinami di wasat sikot bawa isilau pilih masa dengan malah. Saat itu tuh sebahung hangul hula bor bisa tulis apa itu penggabian dan marona sa. Bukan musik nami. Gabi. Di tahun bertiun baik penuhatan pasti itu pas puasakan.
Dia aku beri jalan aja jangan kesulang. Saat kamu mandi tidak menggunakan semua tersigal, silakan. Oposisi dari mata dulu. Ngarok tutu kami son hula-hula na poso ima di persor rumah tua ni among buron jadi so di haroro nami ibu kami nak kaningan son eme na berludu lagi madutu songon na dokon na tua jadi tu masih gapa hodong las rumah tuk songon ni bin abu terpatu paham song eme berludu saya tuat tama among goi pasi-pasi Mati tu. di songon ima among baru Ya gitulah. songon harani ebe namar luduk donon naima tutu angge matudul mendadon berludu madihamu penggabian berludu nang kapar hawa itu atau nomor 2 dewata asang dia tutu di burian dia bang boron nang dihamuna sudi pinoparna songon ima nang ka popuna angge matutu songon aduk nida tua kerjangin na aik nusul kerjangan na aik di badar nunga tutu kerjang umurni abang boron nunga sarung batua song kerjang ma umurni hamuna kapino parna Mati tu. di song lima di ima haranami sian songon hula-hula na poso narong kita ope i tabai babat dua mak di buam do tohelah dinang barujung golu na toto monon ipasahat tamudo barita to hami jadi marhitei ma songonok peharro nami nasyak kodhatsane dua mobil hami tabani do matubu patorok kami di son molete ma kana buru akai nang uda akadai nang kada opung dia kababa roh hami Ya gitulah. kubu kami do mena marludu asam dia mai tong tangyang ngamin tu amat tadi bata merludu madi hamuna hadol maun merludu madang pasarian songoni madohot panggabian parhorasan di pasu-pasu amat tadi bata Mati tu. asa mariteima donon naima asa pirma poki baul-baul mapasalongan pirma to dimuna di pasu-pasu amat tadi bata saya tambah madi hamuna dalan ni akapang omongan Mati tu tulang. langsung ma dihela do diboru do dipahopu lumobi nang dihamuna mara-maranggi dihelakon ba asaronon nai masih lusilupan ni na tua-tua asa tapulun ni si bagading ma di atas si pendindingan di pasu-pasu de batama hamu akan mara-maranggi horas huhut masih pairing-ring Mati tu. jadi paujuk konatoras di doa kaparzamita di pudi do si idaun di doa apostol Paulus tu suratna tual Filipi sadama parroha muna saroha sapikira mahamuna naik sadaroha muna patuluson ari-ari ni natua-tua munaon asang giat gabe pasu-pasu akahatani na tua-tua lumobi hula-hula di bagasan na marsalan di rohamuna ido ipolani hakristinota asabuku tulu bulung ma ulos sada matu na maramaranggi sada tu helaku sada tu puku songoni pakateo mutulang amang parmusin nami napugosi olo do igaba mamora jalan namorai olo do igabe pugos Baijo Luguna napogosi boy mamora laus busi kodamang ma padumu ma tu tortorni jainang ala amado namodugo baik Gabi. doa ya kami Cita-cita
sita sita doa. Alam masat malakam dure batang asa sahabat dipina sita sita doa. Pasatami ulos gajang berita gabe gajang berita oras asatu bata bisu di topini tahu si buluan di pasu-pasu de batama di helakulo di borku kinaribo ni paho pokon tubuh anak bisu doh boru na malo maro asa sulu tinugu mehetong tuurtian nunga satu pasatami ulos di pasu-pasu di batamamu horas jalagabian. Kami anak komuna marga basa di Majalah Itabair Tuhan Mandira Jesi. Matutu. Tulang na burju ina tulang na basa. Dinong pinasa punai pasu-pasu ina kalangan kami. Alami ada do ubi. Roma kami masuk batu dulu ni raja. Alai raja nani yang batu dulu sinadondo. Penggugu kami do bandula di Raja Nabi mono tu petang sampul dari pasapul sada si maju di haroro nami bani marwani bulani. Atas soni dari baik mah kodang nahu batu sibah ay nasihol do behan na na angin namion mono di hidah lak padak ay do bendolu sampai 5 ngodi mono soong anak awak do marga ale baik may anak ko kima hamora imaban asagi Parmosi nabi Gabi baik mari kami si tio songoni mado tasangata kau gitu. Sada dua hula-hula nami pasar ibu ada makbaro. Dinaro kami di sondang semacam di buru. Ada usuk kejok kedakku. Baharu dah bang bu. Susah tu, daun yang daun. Oh ha, sini kejok apa jual? Ni, mau tanya mak, terpaksa mata di mata paling kebasai. Tidak hebason, boy, didikion. Dinaung madada soru matua merujuk mulu si matua ni anak kami di soru. Matutu. Jadi kami si matua ni baru tak boleh kejam dorong kami. Di soru kami si matua ni baru ada berbabung kami dan kison sakti kami mana tupak kami. Si matua ni baru kafu bulu. Mulu tupe otik dak sihatau budak ta si bujion. Ya si daun nami tuhop wang anaha. Bege pelet. Dak si pelet do hura habi terus. Jadi ngamati semacam odo dikingmu. Jadi aku dikingmu ngakosong jabu. Ayo tak kerang dong. Iya.
Jangan naruh aku molong mati deking alok perubahan diri. Iya. Dak pula 300 ono 10 derajat nangga pala siya buli berjamang dah. Alana pikir honong muro pikir teh hopi obat bawa tuh saya buru. Jadi pikir honong muro tuaka ada mangihu buat bertanggung jawaban. Jadi pos orang nami di sini ikon ada perubahan 10% 10 derajat sudah mangda unang juta langsung 50. Jadi asarong kebetul astiroha dak keturun nari hai bapakmu aka naboru maka itu nadong di desa naga kisarong. Ate raja nami mulut besar karo rami walas marohamu sia simbato ni boru tak bulu. Gabi amang buru. Asa si titik si gopa golak-golak pengarahuna tumotik sadia ben buat kami. Bagulan Tuhan tamang mau pas-pas. Di amun lola namin siap kami sematuan ni guru berdede. Rodo kami tong di sompu. Dilarang do di bok kami songon sakti manang panggupun namin tuhamu lola namin. Songon nilok niya ha duli namin ang kaning kapugulon. Otip yon ang pala si Pujio. Siya taon gudang nang pala si Pujio. Kaya doon namin matong doon songon nilok nini nagtutua. Si Gopawen na bulong las ng rumah terus ang nipe na boy terpadupa nami si matuan ni Buru perdede nagabi panglupit dia mo silas si Tuhan taman ng madag Mati tuh amang buru. Iya boy. Tapi dulu kami naro si Diopos lama Yerusalem minta terluar tidur. Dalam namiro manabiri hamu pawan sada sutot dehita. Gudang do tajalo porsi britot di do emi namar ludu sakulolat dalam kisah na laos mangihu do nang ulos rapui si tolo rapui do ulos nahabali. Ale memburu merutu sonok pinabonong kupasangat kami. Merutu sada besi lopo bidua si lopo gadong. Merutu sada penok kasatan di hamu ulana di simbatuan bonami tapi bolok do perdede. Sudah mahmu akada bodanuli. Alani mamburu asa titi manadino pahodong lesi rumah tu sono penon bor sibritor di emena marundu dohor ulos sikitor rapui na bu pasatami nang dohor ju marsadora ini dohor polisi dio las marohamuna iko itu pasu pasuna si mahabila manebe saluna raja di pamoron nami bay mamang na barji. Kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan, dalam satu kasih. Mula tinang di persoratan
next doon nami next songonima songo patjom nami hasadaw ni na 5 huria hasadaw muna laho paborhaton datulang bos dorohan nami di si asa dapat naniluluan di pengnajalahan ibu ini sorna tua ni datulang di hamu pinapara kedisidi gudang do akan cerita gudang do kubul sami jalai berek kami nak taberek ina kapaborhaton na ketua na ulau sorna tua gudang do hauliona bolong ibagas na sadaw alai adong do hakurangan na molo suado hasadaw jenjang perbedaan ada mempunyai cerita mempunyai alasan doado omak untuk hidup nami alai betul sian got ni roh doh sian nasa guguniba ido patuduhon pasangan pendatorasna di pasar medual sebenarnya bukan hanya cukup di pasar medual sebenarnya masa hidup dia masa pergumulannya kita harus menolong menguatkan orang tua pasangan pun dangna hatan waingon patik di debata di patik palimahu ikut pasangan pemunatorasmu asam bertua ho jaleliling mangulu di tano na nilehon di Jehovah di ho ini sonima kata kami bulu tupe adongan non sebagai gerti keras bunga siak kami na 5 huria otik susah hidup na tetua titina-tino pamajari manis menganana tuk soni benanago di pasahat na 5 hurian no tuhamu manupangi mangurubi itu patuhata matong udang ma pasu-pasu na dihamuna Tuhan mandiriku, Tuhan hibur Tuhan. Ayaw do tinubos mo umay terbenoro. Ayaw do tinubos mo umay terbana. Pagarak para aku dison managabaw. Diramoti do hamu inor honigo di debata marhitehi aporseaon saulat nai jahaf dita diramoti do hamu hinor honigo di debata marhitehi te aporseaon asasahat tu haluaun nang rade sipapatarot ditiki na barbudi ido dihalasok kamu nang pemarsak kamu satokin nuai di bagasan ragam ni pangujunan
molotumpe ikoni didok ditu parbok ni matanya rio totong do hami sidok molate Tuhan di Tuhan ala didongani hodo ulon nami siam nama dogo parsito ngasa tu potarion ali Tuhan di bagasan dasep nami na sumurung nasiak koi Tuhan jauh pada bata nami totong do pehami ali Tuhan ima na jongjong di parsaron nami di bagasan potarion ima hurian ali masekte ali Tuhan sahato songot turut berduka cita nami ali Tuhan tuburan hasuhuton totong ali Tuhan sadani roha di kami hurian ali masekte ali Tuhan mula dibudimun akar wasmi ali Tuhan song-songnya kanama sadiarsa doh dilas ni roha asa pergugui makan apa som ali Tuhan din ali mahuriaon lau marmahani akang no kayan kom ali Tuhan songoni ali Tuhan keluarga nanti nadikon yang nami ali Tuhan yang keluarga Jumadi sama matotong ali Tuhan na mga lehon pakirimun na mangulu di nasida satong nasida ali Tuhan masih roho tuho wala mga sokko ali Tuhan nasida di bagasang ul nasida jaladang marpang sadya tu pikiran ni nasida sapiri atong ali Tuhan ulang nami di bagasan potarion sahatu na pataruhan no tingan na parsatok kinani o manatotong na majijong sahatu na mangujungi so nima homiyat di tonga-tonga ni kilbaran kapatid Tuhan ariat lo gorngin masjagay nasida sadani roha madina sida li Tuhan bigon ni donga sahuta saluhuna li Tuhan ardame sona kita saluhuna li Tuhan panggulmito ni ngulna sida dosa pangalusan nami li Tuhan jumulo sesa senang kabitaraba pasu-pasu manang si bahasa tong rupi Tuhan tong li Tuhan marsanga mau pujian nami maho setikyo may menotong hotrodi saliling-liling ramadok di pasu-pasu Tuhan demi kematian di huriat atau karena roh dia karos di huriat nabakor rohana roh di bawah dorong Tuhani memuji pasangan Tuhan tak berhiti-hiti tam yang usah luhuk nak kemuliaan huriat nami saya dia ma di luar Tuhan di nasida aka bukan di rohan karena nama dulu merobiat orang semahami bolehnya sudah majalo aka hata pasu-pasu berhiti-hati di Tuhan tak doa aka mabahina muna berhiti di sosial ditabai Tuhan ma ditong-tong huriata sikap ina mga leya asa tasoppa ma pamulan huriata oke ma pandinami gabi malo na bartu akka na poso di Tuhan no gabi di Tuhan ta mapubasi di tong-tong huriata ba mga bartu siya roh marsabba buhut mardonga kebe jadi kami madok sabakat nomor halto ma degatak jurubian horas mahami nama jalo lam tugadana ma dia muhasutup pasaribu na mga leal timur sera netio iparabak do manataban patutu baik kamu masih tio-tio las paduma tu asata di songon dilihat kesempatan kami son nama dokon turut berduka cita doa kami siang pemerintahan desa Nagakisar awa kira-kira perwakilannya sen desa Nagakisar dina pangido kami Tuhan muna keluarga Pasaribu gabi ama sudina akara ikatan keluarga ala denggaddo diberi kami di ulau non di dari ngatu arisada satu sadarion. Jadi panggilan kami di hamuna keluarga Pasaribu. Saya tahu terus nama hamuna tu dengganna
tu akrab nama aka bersaudara mona unang adong haduan gawe adong tartang ini pinggol nasodenggan songan nabi nereng nabi waing ma hadenggan mona tu ari marsud itu mulai tema di Tuhatta mulai dihita saluhuna lumobema ulau di bagian saderion Gadi apa? di Parsarima itu di Opung Jumadi jala kami pe menyaksikan do saluhuna mulai siang awal sampai numa mengunjungi di acara adat nah di Patu Pahamu tu saluhuna nah hobar tu si jadi kita kami macalas dorohan kami mari kita ngoni dipuji matuhatta alaibana do manarohita saluhuna jadi pangidon nami tujuan narion tuhamu saluhuna pinoparni Opu Jumadi tua kale nami iboto nami sayang dia ma tujuan narion martinangi ma tutu hatta sayang dia di Palomehon akan nauli ditabai akan jepalan naloba tuamu tujuan narion alana molo huida hamido jala marte tangga do hita upaya itu kami songol lain namion orang kerja do jadi diplomat do pakataya do tu disiplin kerja di mana jadi menurut banyak tuhamu nang pe songoni do be rezekina alai yang go pangidon nami sayang giat ma lobi sianian nor dapoto muna aka rezeki lumobi manguse tu aka gajang nomor molo hidayah daerah manang nani pajolo kamu dipilih tamu jadi anggota dewan jadi anggo selama tu do kami berperan di hutan tahun mengambil bagian di acara-acara semonon jadi tujuan Eropa sehingga mah tutu songon acara-acara semonon boy musik dapat kita di acara di hutan tahun jadi asim marwan Tuhan songonin ang tuhamu sehingga mah martinangi tuhatta saya di lopoko mah akan nolina dengan dohot akka perjapala tuhamu tujuan aron tema di tuhatta pardinggan basai siala dinggan do ulau persorma tuhaun lina tuhaun siap kami netu tuhaun berbalok lasro anami tiurari kalau dinggan do perdalan di noni kalau nodos tekan tonami Tusudi binopor ni netuduan. Amasay gudang nak hata na uli hata na dingga sak na ulata. Lumoy mesya dunga tuhuna ingot tamui. Parsiajaran mani hamuan. Ula kau maka na dingga ni. Apalagi pangguara pangguara nate. Jadi sang kecang bidohono sak kami hana tuh berbalok. Sakya betul di permoding di perlawan netuduan Roma dihamak na uli. Roma na dingga. Asa sa nisikutu amaron nami. Asa balitang mapagabi undang lustariwan ari muna magabi namar hanggi asal ma olo hamu marsio lolo hamu anak do bor do parumai do bor do helani amatta nang sarum netwo polsoni ba netwo do saudau muna ngani tangi mulai sa nasogot sampai tugas hidup jala aw matok tuamu selaku siabang itu harus dengan harus sanggup memimpin adiknya terluar di amusel siakan di orang tua jadi hobuang kedan hawinang bertemu orang bolo di pasingot dongan di bang holong goro bolo orang pe pasingot ni mana solong goro handa alana hodo gatini babaon amu denang bertemu orang gatini oma dia katino domi di holanido inang unang sampai soda laba moratu na tua ni iba ikut dengan maroha tulus rohani iba unang di akan adun bolo hurang di itu kamu babaon ditiking oluna jangan tirulah yang bagus itulah tiru bolo taro babak sibadokon babakon hurang go mimpi kami bolo songonido si banyak orang tua sana hurang pemimpinan kepada anak unang itiru lakukanlah yang terbaik selama hidupmu
Aido kan hidup ini hanyalah sementara. Por sementara waktu dah hidup, lakukanlah yang terbaik selama hidupmu. Ido, bagaimana batu madi nang ketemu orang. Om nama hati terakhir. Pengen mulai sesuatu, ngahutang. Dangadong alani suwal diroba. Bolo bulus roa dong napas. Api pak dong. Kenapa lewat rumah kita? Mungkin gak memang baca kapas-kapas. Akapai dua nih belum keseduknya dah. Yang Ibu nomor saudara si pasatong nami dohok mual si diujui las marohamuna hidup yang terbaik kami alitam yang menema mana meko kami salam tu sadana kami jalalam tujuan apa syariat kami terlumah pinoparnya itu doang jadi titi mana tino bahulu lasirum atau soni penebuna tapasatami tuata mawanggo di pasu-pasuna horas mami natutunan nami dok pemerintah setempat horas mami boleh ngasih boti ma oke mak pada nami nang rumah kami manda potong natutunan hutan nami dok mak pemerintah setempat nang dok hol berjabuni natutunan yon mang na hol berjabunami ba masanya mak lain memang yang gue secara perdagingan songon na arsak dohita songon na melu dohita marsirang mahape daging daging marsirang mahape antara nawar bapak alok nawar anak dohok nawar tua alai posro hatu debata hatari debataro nama dokon hamatea do dalam pajubang dohok debata alani dihamu akapino parni awang boru nami saluhut na ate songon nahudong kosna tuari inon di parborhak ni na tua-tua gudang akasiradutan gudang kapan hitungan unang adong marsibuat na nademarebe songon nahudong kona kani dame nasihat debatama holong nasihat debatama pakai hamu anong nung sipul tataruh orang mangboruon dibagas keluarga ate tua-tua loma ina silit juang loma soli babuan mana tu dia teh hamu malaka bahasa itu sima dapotan parsau jadi di amang boru nami nawar hamarangi pasar ibu mau liatin makamang boru takah dia lapatari pakai lau kami di paniroi do pangatu muna di hamu akan nawar hamarangi ba sayang giat matokar nama ihud kita bede batari hamu gajang di umur dokat akamalo asa giat tokar nama ihud amang boru adong nalaman ini roy pinoparna amang boru namion saya si gajang umur mahamuna amang boru ba bulu tu songonipe hatana bui terpasak nami apa do bason las marohamuna songoni nang natu di hutan mau lihat mari hamu natu di hutan pangapun asa dapat songon hatari na tua-tua balatu bela harbangan adalah kujabu harbangan adalah tuhuta balatu bela kujabu hatana uli hatana dengga tarlumui mah tatamiang doa kapasu-pasu hot mai apomu marto ngari tutuin nadu tutuin nalote hatana uli hatana dengga hata tamiang doa kapasu-pasu unang mamuba unang mamose matuh saat masulu saat matuhotean nunga saat kaulan naula ulan nadengan apa do bason saat mahita tukang gabian saat matu pangkuran songoni mahata nami amang boru mau lihat mah raja nata suri badan naliat nalulu talumoi mahamu natutunan hutan nami tulang nami nang do ulah nami tahe di bahasa kikyok raja nami nung mataruli hami dia kata pasu-pasu hata panggabian nung penasa mona di pasar maduan di natutun agi mantong martinang marbinega mata martua di batari pasau to mai tuhan mitar lumut mai to gopara ni na dodon
Raja nami di hadapan gabi panurasan nak pinasahat muna. Asa abing media bingan nami tu dia bara nami dudung di semaju dudung nami. Di dok na dia tu cuma disaputi di mana tu cuma sabal. Hata gabi hadapan sepasu nak pinasahat muna yang Tuhan hot martongan. Maju dong. Dia na lote. Di hadapan gabi panurasan nak pinasahat muna pasaut teman mate beta. Saya nak main mubah jalan unang mamos. Maju. Harabangan dalam tubuh dan balan yang kau dalam tujabu di hadapan gabi panurasan nak pinasahat muna. Manguloi matong mata ni bata hukum kupay mahot matong ani saat solu satu botia nunga saat hok kami hata nulina di kani leleng mahita mangulu setok-tok madira mo di dua Soni kita maredde hita sona saya bagus untuk itu. Haleluya. Amin. Oh Yesus kasih roha
masongon haka ujahan ya cara sakramen di bagasan bot narion tas anak tepat tidak menon lau menguduti lota saluhukna oparannya maton asa di somah mujong-mujong sudi ngadi dia tangi honota di bagasan paragoknya matani arion di Masian Matius 5 ayat 4 sono madido hatana disi martua ma namar sakroha Aisyah pulodo nasida martua ma namar sakroha Aisyah pulodo nasida. Pada umumnya bolo adong akan masa di tengah-tengah ni sada jolma terlumubi dia ke persirangan tentu lungu doroha dalam alai naing matakas boto umuna alia kadongan taringot tuaka nang modingi asa unang marasa kamu songon aka ngaleban nasai marpakirimon ay molo porsea hita nang mate Jesus dohot hehe sa dokto gihonon ni debatalo hita rap dohot Jesus nang aka nang moding marhite-hite dibani dia hatan itu hanido nang upasahat kami nuaing tuhamu dia mangulu pehita akan namian rodi haroron itu hani datung sumur kita sian nasida nau modingi aina tua ma tuhani sian banua ginjang mardongan surak-surak marsuara ma peraja ni suru-suruan marbege ma saruneni debata dungi hehe ma jolma akan amate di bagasan Kristus duksongoni hita na mangulu dobe akan namian taiton nama hita rapon nasida di bagasan nakau pun laho manomo-nomo Tuhani tulangitan jadi olat ni saya totong ma hita rap dohot Tuhani amin sonima sahab diramoti Tuhan di batama ho di nalau luar dohot bongot mulai sadarion saat rodi saliling gileling haleluya amin tanpa sadar rohata martang Tuhan Yesus Tuhan nami di bagasan gok ni matanya ronali Tuhan nunga marsawar hatami di tonga-tonga ni keluarga oparan nyopu Jumadi Pasarim asa martua nasida li Tuhan disudia ka natinaw ni nasida nang di bagasan arsak ni rohani nasida amun Tuhan marihiti asi dohot tolong ni roham dami na sumulong manamiyan di tonga-tonga ni paparan ni amanamiyon na Tuhan di Pudina jala tetong manasida di Tuhan marimo dopak ko di bagasan kaporsyon na mangulu tuwari na mahiyo so ngani ma amanamiyon na Tuhan nang pasahat kami tuho lau menurani pikiran dinasida bisa berubah Tuhan lau mengurus dari kita di perbedaan bersama oh mana mengaramoni adalah begasan Tuhan Yesus Kristus
dolo kamas. Putar. Putar kepala harus sudah. Ya. Roda naik dia. Dolo ipaturut jo. Dari samping Glenn deh. Dari samping. Roda ini bambu-bambu. Yang pas deh. Nah, ayo kiri. Nah, cerma. Terus, terus son. Ngarok cukup be. Itu. Dah ngahanai di palang nih. Terus sama jeramu anak palawai. Nah, dang boy masuk ini sih. Lagi. Sai sorbo tu silang ni Yesus ngana nama baptisi ima inumoku muana sugot sa hataw iinde honoku ay masuk gosa iinde hono martang yang maita Yesus Kristus ope hamuali akadong aku nahu halongan marsihohot jaladang muba-uba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulaw ni Tuhani ay di boto hamudo dang mago ale jarikot pasaribu Tuhan debatado nama kokopo Tuhan Yesus Kristus nama kokop dohot napa dua hoko Dot di perbadia ma nama jauho dohot na mga ramoti ho sangat tuharorona na balgay haleluya Tuhan Yesus Tuhan nami nung ngahupasat kami doangan namyon tu perbadano na litu nami nung ngasipul beulon nami mulai siya manugot sa hatu botaryon nung ngahupataruh kami tu perbadano nama namyon atong ngali Tuhan dinalamulak pihami saningan anon ramoti mahami di perdalanan patolhas mahami sa hatu bagas nami ganuk marsada-sada so ngani mahon namiyad di tonga-tonga ni keluarga poparan ni ama namyon dinalawak kamakatay sa luhu na kanarikot di ulaw sa daryon ali Tuhan lano mo madami na sumurong dohot apul-apul na siyak pili Tuhan di tonga-tonga niya kapoparan niya manamyon sa mardami so nang nasida li Tuhan mangudu tingol nasida tu akare na mangyud jala denggam idaw nami parsauran ni nasida dohot to atong ali Tuhan sahat di tangamu madaging doktor dinami di bagasat tikyon mate manang mangudu hami o manapuna hami atong matangak mahole Tuhan pusyon nami maho siya tikyo manotong o tro di saleleng ililing amen katutup maparpunga tara madok mahita di tangyang tay alea manami na di Banua Gijang say pinorobadia magwarmo saya Roma Harazon, saya saud malam menurham di tengah song dari Banua Gijang. Leo matuhan sa darut mo kapari, saya sama dosa namin sa pada sana. Dosa ni Roma nomor 2 Tuhan. Unang kami tugiyo tu pangunjunan, lalu mahamisan pangago. Ayo na punah rajaon, doh tagugun. Rodi hasangapon sa diling. Asini rohani itu hatta Yesus Kristus, olong ni rohani debata ama. Dohot para sauran na untuk diperbadia mamadongan hita. Siya tikyo may hot rodi sa liling haleluya. Amin. Di Yerusalem baru, di rumah Bapa Maha Mulia, aku rindu ke sana bersama